Нӕ студийы уазӕг у фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты спорты хуызты размӕцыды фӕдыл хады сӕргълӕууӕг Тыбылты Чермен. Каст фӕцис Санкт-Петербурджы Лесковты номыл физкультурӕ, спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинады национ паддзахадон университеты равзаргӕ спорты хуызы теори ӕмӕ методикӕйы факультет. Афтӕ ма ахуыр кодта Санкт-Петербурджы аэрокосмикон приборты арӕзтады паддзахадон университеты юридикон факультеты. Петербурджы куыста уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренерӕй. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куы ӕрыздӕхт, уӕд та кусынмӕ бацыд тыхон структурӕтӕм. Чермен архайы, цӕмӕй нӕ республикӕйы фӕсивӕд размӕ цыдой алы къабазы дӕр. Чермен, ӕгас нӕм цу. Ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбауазӕг дӕ. Цыбыртӕй ма нын радзур дӕхи тыххӕй. Мӕ бонтӕ хорз ноджыдӕр. Стыр бузныг ын кӕй мӕ фӕхуыдтат. Фӕсивӕдимӕ ныхос кӕн алыхатт дӕр. Лично мӕхицӕн тынг интересно вӕййын буду. Тыбылтӕй дӕн, мӕ ном Чермен, 31 год. Молодежный комитеты кусын, дыууӕ азы спортыл жоп кӕнӕм. Мӕлдзыгаты Аслан, спорттӕ чи бауарзын кодта? Спорт мын бауарзын кодта фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Нымӕ тыххӕй мӕ кӕдфӕнды дӕр нын спорт бӕрзонд бынат уыди ирӕттӕн. Тынг бирӕ адӕм нӕм и, кӕд уын размӕ кӕнӕн чырыстоны ном дӕр. Ӕрмӕст канд иу видӕй нӕ, фӕлӕ тынг бирӕ разный видтӕй. Мӕ фыд, ме фсымӕртӕ, мӕ хистӕртӕ мын ӕй бауарзын кодтой, раздзӕгъгӕ. Раздзӕгъгӕ мын стыр особо выбор дӕр нӕ уыди, бакодтой мӕ мӕ дарддӕр кӕй бон куыд уыди, афтӕ архайдтон. Искуы тренеры куыст кодтай? Уой тренеры куыст дӕр кодтон, Уӕрӕсе ку ахур кодтон, уӕд акуыстон Джертаузы. Мӕ бон у зӕгъын, что ӕнцон куыст нӕу. Дӕ хъомылгӕнинӕгтӕн исты ӕнтыстытӕ уыдис? Уой ӕнтыстытӕ дӕр сын куыннӕ уыдис. Пӕты бӕрзонд результат уыдис Кубок Российы фыццаг бынат бацахстой мӕ учениктов та сӕ схонӕм. Вообще мын дыууӕ разный группа уыдысты. Иутӕ же уыдысты бынтон новичоктӕ, иннӕтӕ та уже кӕдон архайдтой спорты мидӕг ахӕмтӕ. Джоди, уый. Цы кары сывӕллӕттӕн амыдтай спорт? Раззагъгӕ уыдис бынтон чысылтӕ, кӕдон уыдис ӕппаргӕстӕ, фӕнджгӕстӕ. Мӕджы ахӕмтӕ уыдис, кӕдон уыдысты мӕ сохъхъӕнтӕ, мӕджы мӕнӕ хистӕртӕ дӕр уыди нӕ раззагъгӕ. Разный группатӕ мӕн уыдысты, иуджы уыдысты бынтон сывӕллӕттӕ, иннӕтӕ та уже возрастныйтӕ кӕй фӕхонӕм бойдон ахӕмтӕ. Ӕмӕ кӕдонимӕ ӕнцондӕр у кусын? Кусын ӕнцондӕр у, уыдонимӕ кӕдон уже архайдтой мӕ размӕ ӕндӕр тренертимӕ, ӕндӕр ахуыргӕнджытимӕ. Бынтон чысылтӕ кӕдон сты, уыдонимӕ зындӕр у. Дыхӕй сын тӕссаг у, гӕнӕнимӕ сӕ исты фӕрисса, уыдонмӕ фылдӕр внимание кӕнын. Дӕ уарзон ахуыргӕнӕг чи уыди? Мӕ уарзон ахуыргӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ мӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ. Тыххӕй ма мын тынг бирӕ сты. Фыццагдӕр мӕ фӕнды ӕрхъуыды кӕнын тренертӕ. Хъӕбысӕй хӕстӕн чи амыдта, уыдоны. Стӕй ахуырдзинад кӕм истон, уыцы профессортӕ иууылдӕр, иу дӕр мӕ бон зӕгъын нӕу кӕсы, или фӕстӕдӕр ноджы или ферох кӕнын. Тыххӕй алчидӕр амыдта тынг хорз. Мӕ абоны онг дӕр любой мелочь дӕр лӕджы сӕры баззади сӕ ныхӕстӕй. Ахуыргӕнӕгӕй мӕм гӕсгӕ ӕвзӕр нӕй. Кобесты Григори, дӕ уарзондӕр чиныг цы уыди? Мӕ уарзондӕр чингуытӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ мын джиуы тыххӕй зӕгъджынӕн. Как раз смах возрасты кодтан ядӕй фарстон. Уый фӕстӕ иу цалдӕр хатт ма ногӕй бафарстон, тыххӕй мӕ тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ райстон мӕхицӕн. Таинственный остров хуыйны, Жюль Вернӕй ныффыста. Кӕд ӕй исчи фарста, мӕ бомбардионис ӕй тыххӕй дзурын. Кӕд ӕй ничи фарста, то мӕ бон у мӕм ӕркӕсат. Бӕзлаты Альма, иуыл тынгдӕр цы спортӕн аргъ кӕныс? Иуыл тынгдӕр аргъ кӕнын мӕхӕдӕг кӕм архайдтон, уыцы спортӕн хъӕбысӕй хӕст, уӕгъдибар хъӕбысӕй хӕст. Фӕлӕ афтӕ зӕгъджынӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ спорт иуылдӕр у рӕсугъд, иуылдӕр у хорз. Любой спортӕй дӕр куы архайат, уӕддӕр ӕвзӕрӕй ницы рахӕссыс. Дӕ царды ахӕм хъуыддаг уыди, кӕцы дын нӕ бантыст саразын, фӕлӕ дӕ зӕрдӕ модӕримӕ дзуры? Ой, ӕвӕццӕгӕн ин любой адӕймаги сорды дӕр ис ӕцӕг ахӕм хъуыддаг, кӕсы нӕ бантысти, кӕсы йыл хъуыды кӕны, кӕсы йыл муст фӕсмон кӕны, или тӕрны ноджыдӕр цӕмӕй йын бантыса. Уыдис мӕнӕн дӕр ахӕм хъуыддаджытӕ, ӕмӕ иу нӕ, фӕлӕ бирӕ сты. Цыдӕртӕ лӕджы фӕндын байдайы, кӕмдӕр дӕр нӕ бантысы, архайын сыл хъӕуы. Абоны онг дӕр лӕг цалдӕрты хъуыды кӕны, допустим, мӕнӕ ахуырдзинадыл мӕ дарддӕр фӕнды, иу 3-4 азы размӕ мӕ фӕндыди мӕ ахуырдзинад адарддӕр кӕнын, ӕмӕ мын нӕ не сплан и, нӕ мын фӕгӕнӕн ис, мӕ ныр дарддӕр хъуыды кӕнын дӕ фарстамӕ гӕсгӕ, мӕ зӕрдӕимӕ дзуры, мӕ дарддӕр хъуыды кӕнын, цӕмӕй адарддӕр кӕнын. Куыд ӕй дзурӕм, афтӕмӕй дӕ куыстай тыхон структурӕтӕ дӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ кӕсы ӕввахсдӕр у тыхон структурӕты куыст ӕви социалон къабаз? Уый тыхон структурӕты дӕр куыстон. Раст зӕгъгӕ, мӕ бон нӕ жоб кӕны уыцы фарстайы тыххӕй ӕмӕ тыхон структурӕйы куыстӕн дӕр йӕхи бынат ис, социалон къабазӕн та вообще ӕндӕр бынат ис. Мӕ зӕрдӕйы мӕнӕн тыхон структурӕйы куыст абон дӕр мын, ӕвӕццӕгӕн, куы гӕнӕн кӕнид, уӕд аздӕхин фӕстӕмӕ. Социалон къабазӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг кӕстӕр фӕлтӕримӕ кусын, кӕстӕр фӕлтӕры сомбоныл архайын. Мӕ цы тыхон структурӕйы куыстай? Чыбыртыл, зӕгъгӕ, госохрана хонынц. Акуыстон почти 6 азы. Тыхджын цыди мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕн алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг ӕрсӕмбойдос сырдмӕ. Дарддӕр ӕндӕр куыстмӕ рахызтӕн. Санахъоты Альбинӕ, дӕ царды иуыл стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайыс? Ахӕм хъуыддӕгтӕ уыдис лӕгӕн йӕ сорды, кӕд уыныл ӕцӕгӕн тынг рӕсугъд нӕ уыди дзурын, уый тыххӕй ма кӕмдӕр цыдӕр адӕм тыхстысты мӕ сӕ фарсмӕ балӕудыстӕм, кӕмдӕр кӕйдӕр реалон ӕххуыс хъуыди, мӕ йын баххуыс кодтам, фӕлӕ йын афтӕ зӕгъунмӕ цыдӕр стыр ӕнтыстытӕ уыдис лӕджы сорды. Мӕ кӕстӕрты фарсмӕ мӕ бон балӕууын у. Ӕви, ӕвӕццӕгӕн, у иуыл стырдӕр ӕнтыст мӕ сордонмӕ. Санахъоты Георги, дӕ коллективмӕ дын цы ахастытӕ ис? Мӕ коллективмӕ сахастхъума иуылдӕр сты молодой адӕм, энергичный адӕм, целеустремленный адӕм, может, алчи нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр. Дзӕбӕх кӕрӕдзи ӕмбаргӕ кусӕм, алчидӕр йӕхи хаххыл жоб кӕны. Ахуыр кӕцы скъола фӕдӕ ӕмӕ дӕ алкӕмӕй хуыздӕр чи зоны? Школа вообще жажы фадан. Фӕлӕ ам ахуыр кодтон дыккӕгӕм школа. Сами хуыздӕр мӕ чи зоны, мӕнӕ знон ма йыл афтӕ ныхас кодтам нӕхи хсӕн лӕппутимӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ме фсымӕртӕ. Хистӕр ӕфсымӕр мын нӕй, афтӕ рауади, фӕлӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ мӕ зонынц алкӕмӕй хуыздӕр дӕр. Сӕ хъуыды кӕнын, мӕ цӕстӕнгасӕй алчидӕр базонын байдайынц. Мӕ ныййарджытӕ. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕ дӕ хъӕбысӕйхӕцӕг ӕмӕ цас азӕй райдыдтай кусын дӕхиуыл? 8 аз, 7 аз. Афтӕмӕй нӕ бакодта мӕ фыд ме фсымӕримӕ. Йӕ мӕхи цы хъуыды кӕнын, йӕ дӕримӕ архайӕм. Нӕхиуыл кусӕм, кӕд афтӕ исгӕнӕн зӕгъын, уӕд. Хиуыл кусын мӕ спорты хаххыл архайын, уыдон гыццыл кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц, фӕлӕ хиуыл кусын, ерын дӕр кусын мӕхиуыл. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ныры фӕсивӕд цы спортӕй хъом архайы? Вообще мах фӕсивӕд, ирон фӕсивӕд, мӕнӕ хаххыл куы байдтон кусын, уый размӕ дӕр ӕй афтӕ фӕрсырдыги уындӕм кастӕн со стороны, поверхностно нашы фарстамӕ, фӕлӕ кусын куы байдтон, мӕ уже более детально куы байдтон ӕмбарын фӕсивӕдӕн сӕ тӕхи. Уӕд астӕккӕ мӕ бон у зӕгъон, мӕ любой Ирыстоны нӕхимӕ здӕриддӕг видтӕ исы, спортивный видтӕ. Уыдонӕй абон у мӕ любой дӕр архайд. Уый тыххӕй мӕ нӕ фӕсивӕд фӕстаг 2 азы мидӕг ӕз джысы кусын мӕ нашы хаххыл. Здӕриддӕг нӕм видтӕ ис алкӕцы видӕй дӕр равдыстой серьезный результаттӕ. Серьезный результаттӕ. Именно сдӕр бынӕттон уровень нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсе уровень ма дарддӕр. Астӕккӕ нӕм нӕуи алчидӕр ӕй зоны хъӕбысӕй хӕст, бокс, фӕстаг рӕстӕджы футбол дӕр фӕбӕрзонддӕр и, иннӕ видтӕ дӕр плавание тынг стыр темпытӕй развиваться кӕны. Цытӕ нӕм ис, уыдонӕй абон у мӕ любой видмӕ дӕр босод. Ирыны иугъдӕр ма тренировка кӕныс? Уый абон мын раззаггӕ нӕ бантысти, цалынмӕ нӕ равдӕлди, фӕлӕ знон уыдтӕн, знон залы уыдтӕн. Хуыбиаты Мӕирбег, Ирыстоны иу рӕсугъддӕр бынатыл цы нымайыс? Ирыстон иуылдӕр рӕсугъддӕр у. Ин бирӕтӕ нӕ хистӕртӕ афтӕ ахӕм ныхас кӕнын байдайынц, сӕгатмӕ хуссарӕн дих кӕнӕн нӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны любой адӕймаг дӕр тъунелы куы рахизын байдайа, ӕндӕргъуызон сулӕфын байдайа. Усӕрдыги ардӕм иуылдӕр у рӕсугъд, алкӕцы бынат дӕр джы йӕхи хуызон рӕсугъддзинад хӕссы. Ӕз кӕм схъомыл дӕн, уый мын афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕппӕты рӕсугъдтӕй сӕ иу. Плиты Алан, Хуссар Ирыстоны цы фӕндид саразын? Фыццагдӕр мӕ фӕндид, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд абон мах цы уавӕртӕ сарӕм, ӕвзӕр уавӕртӕй хуыздӕр уавӕртӕ сарут. Основной хъуыды, ӕппӕты стырдӕр хъуыды мын у ӕви. Мах цы уавӕрты стӕм? Мах хуссарӕм нӕ хистӕртӕ цы уавӕртӕ, сӕрдысту цы уавӕртӕй хуыздӕр уавӕрты. Фӕлӕ мах та ирын фӕнды, цӕмӕй смах сарат мах уавӕртӕй хуыздӕр уавӕрты. Дӕ уӕлдӕр ахуырад кӕм райстай? Уӕлдӕр ахуырад райстон Санкт-Петербурге, Уӕрӕсе. Национальный государственный университет имени Петра Францевича Лесгафта хуыйны. Тынг бӕрзонд ном ис. Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ Европӕйы у сӕ хуыздӕртӕй иу. Ноджыдӕр ма рдӕбон дӕр ӕй загътон, ме ноджыдӕр журын тынг хорз ахуыргӕнджытӕ уыди мӕ рӕстӕджы. Дӕ студентон бонтӕ иуыл тынгдӕр цы рымысыс? Мӕ студентон бонтӕй иуыл тынгдӕр зоныс рымысын. Вообще, афтӕ раззаггӕ уӕззау бонтӕ уыдысты, уый тыххӕй мӕ иу. Райсомӕй кӕм тренировка кодтам, уым ди утренний тренировка 10 сахатыл, мӕ вечерний та уыди 5 сахатыл. Мӕ уыцы дыууӕ ӕхсӕн та хъуыди ахуырмӕ сӕ. То есть мӕ афтӕ ралис-балис райсом дӕ сумкадӕй мӕ рахастай, мӕ изӕр 11 сахатыл фӕстӕмӕ хӕдзармӕ бахастай. Ахӕм бон ис демӕ. Фӕлӕ хъӕлдзӕг бонтӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ме мбӕлттӕ ӕппӕты тынгдӕр лагерь боймӕ сын бойдо лӕппуты кӕдонимӕ сордтан, кӕдонимӕ хъомыл кодтон, кӕдонимӕ фонджоз алы бон дӕр ӕмбӕлдыстӕм, нӕ рӕстӕг иумӕ ӕрвыстам. Мӕ джохӕм лӕппутӕ уыди, кӕдонимӕ институт дӕр иумӕ ахуыр кодтам, тренировка дӕр иумӕ кодтам. Мӕ тынг, тынг хъӕлдзӕг бонтӕ уыдысты. Ӕмбалжинот фыццагдӕр лагерь боймӕ сын бойдо мӕ студентон бонтӕй. Кӕсы адӕмимӕ сордтан уыдоны. Петербургы куы ахуыр кодтай, уӕд дӕ райгуырӕн бӕстӕм нӕ фӕндыди? Куыннӕ, куыннӕ мӕ фӕндыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕг тынг мысыди Ирыстон. Мӕ-иу куы фӕгӕнӕн, уӕд-иу сразу ссыдтӕн. Царды улӕфӕн бунтӕй куы уӕд-иу постоянно номыдыстӕм. Практически ахӕм, ахӕм цард нӕ зонын, нӕ мӕ бон хъуыды кӕнын нӕ кӕсы, иуом нӕ уыдтӕн. Нулӕфт уыди мӕ иуом нӕ уыдтӕн. Свободный рӕстӕг-иу куыддӕр фӕзынди, афтӕ ӕрсыдтӕн. Хӕбӕлаты Каролинӕ, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмбалдзинад нысан кӕны мӕ у ӕви дӕ зӕрдӕ де мбалӕн де мбалы дӕ зӕрдӕ куы никуы баива. Сфӕнды хъуыддаг сӕрды. Сӕрды тынг бирӕ зиндзинӕдтӕ вӕййы, тынг бирӕ зиндзинӕдтӕ вӕййы ӕмбойдо. Мӕ де мбалы дӕ зӕрдӕ куы никуы баива, иу саг, саг ӕмбалдзинад. Дӕ иуыл хуыздӕр ӕмбал чи у? Ин ӕфсӕ куы зӕгъун, мӕ чидӕр мӕ иуыл хуыздӕр ӕмбал у, уӕд мӕм джихӕй ничи дзурдзӕни ме мбӕлттӕй. Фӕлӕ ӕмбалыл кӕй нымайын, уыдон мын иуылдӕр тынг ӕввахс сты. Кӕимӕдӕр зындзинад федтой, кӕимӕдӕр хорздзинад федтой, мӕнӕй лыстӕггӕ зыдтам. Ме мбӕлтты иуылдӕр сты мӕ иуыл хуыздӕр ӕмбӕлттӕ, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн. Иумӕджы сау журын, иннӕимӕ дӕр ауыл журын, иумӕджы цы зӕрдӕ дорын, иннӕмӕ дӕр. Царды ахӕм къӕхтӕ сорстӕ, кӕцыйӕ сӕрыстыр баззадтӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, сорстон ахӕм къухсӕфтӕ дӕр кӕсийӕ сӕрыстыр дӕн, фӕлӕ мӕ куыдфӕнды мӕн зон зӕгъыны. Сорды цыдӕриддӕр къухсӕфтӕ рыстон, уыдоныл афтӕ нӕ хъуыды кодтон, кӕд уын ӕй сӕрыстыр дӕн абоны бон. Уыдоныл афтӕ нӕ хъуыды кодтон, мӕнӕ сӕрыстыр уыдзынӕн. Ноджыдӕр ма чидӕр де ввахс адӕмӕй сӕлдӕр фӕтыхсджын де мбал уа, де мгар уа, дӕ сыхаг уа, чи фӕнды уӕд. Мӕ де ххуыс куы бахъӕуа, уӕд йӕ фарсмӕ куы балӕууай, уӕд дӕ иу ӕвзӕр хъуыддагӕй хъомой сӕрыстыр. Дӕ бон куы суа, мӕл куы нӕ хъуыды кӕнай, холауа мӕнӕн тоджы суыджени. Дзыхӕй мӕ мох рӕстӕджы тынг бирӕ адӕм сӕрынчын ахӕм хъуыдыимӕ. Дӕн, уый ис мын ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕд уын ӕй дӕн сӕрыстыр. Иуыл тынгдӕр царды цӕмӕй тӕрсыс? Афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын ин, цӕмӕйдӕр тӕрсын. Фылдӕр тасдӕр, тасдӕр нӕ, фӕлӕ мӕ хъуыды вӕййы фылдӕр исты де ввахс адӕмӕн дӕ бон саразын ницы у. Уый тӕрсын. Чидӕр мӕ хиуӕттӕй, ме ввахсӕй, мӕ кӕстӕртӕй чидӕр куы тыхса, мӕ ме ххуыс куы хъӕуа, мӕ мӕ бон куы ницы уа, уӕд мӕ гӕсгӕ уымӕй, уымӕй тӕрсын. Дӕ дарддӕры куысты пълӕнттӕ цӕимӕ сты баст? Куысты пълӕнттӕ. Куысты кусинӕгтӕ тынг бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пълӕнттӕ дӕр тынг бирӕ ис. Стӕр мӕйты размӕ нӕм сырӕзтис Национальный олимпийский комитет Хуссар Ирыстоны нӕхицӕн кӕсы тынг рогӕй сӕдизырд, фӕлӕ мӕнӕ раджы сырӕзтис. Фыццагдӕр ӕви дыккагдӕр та шы хӕстӕмӕ кострос. Ма шы хохыл кусын ӕвшы кострос. Ӕвшы хӕстӕ хӕст кӕнӕм, дарддӕр ӕй кӕнӕм. Тыххӕй ма отдел хуыйны отдел развития видов спорта. Кӕсыны сон кӕныс, ту витте хъаврози кӕнын, дарддӕр сӕ кӕнын. Шыдӕриддӕр нам результаттӕ уыди абоны онг нӕ спортсментӕн Ирыстоны, уыцы результаттӕ хъуамӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕной. Социалон хызӕгтӕм дӕ ахаст куыд у ӕмӕ сӕ пайда кӕныс? Остӕккӕ ахӕм рӕстӕг ссарӕм ӕмӕ нӕ уыдонӕй адӕймагӕн йӕ сӕрд кӕмдӕрты вӕччӕн зындӕр вӕййы бойдо. Нӕй сӕм тынг тынг ӕхсызгон мын нӕу, афтӕ арӕх сӕ кӕй архайӕм, мӕ сӕ кӕй пайда кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕр фыццагдӕр. Фӕлӕ нӕ уыдонӕй зын у, алчидӕр ӕй зоны, адӕймаг кӕмфӕнды дӕр ссардзынӕ, любой момент дӕр ӕм азурджынӕ, афысджӕм, мӕ бабӕрӕг кӕнджынӕ, куыд ус у, дӕ зӕрдӕмӕ хсайы, не хсайы, новостьтӕ дӕр уырдыгӕй фӕрсӕм, ӕппӕт дунейы сӕ уыдон дӕр уырдыгӕй базонын байдӕм. Ӕвзӕр не сты, фӕлӕ сӕ гӕрорах нӕ хъӕуы усты пайда кӕнын. Иууыл тынгдӕр цы хӕринаг уарзыс? Иууыл тынгдӕр уарзын ирон хӕринӕгтӕ. Хӕбизынтӕ, ирон сыгъд, чъиза, хӕдзарон бӕгӕны. Ирон, ирон адӕймаг цы хъуамӕ уарза, уыдӕттӕ уарзын. Хъӕбысӕйхӕцӕгтӕ искуы протеинтӕй пайда кӕнынц? Уый, уый ӕрмӕст хъӕбысӕйхӕцӕгтӕ не сты, фӕлӕ ӕстӕккӕ спортсментӕ пайда кӕнынц протеинӕй дӕр. Разный спортивон фармакология хуыйны, афтӕ чыбыртыл зӕгъгӕ. Кӕсы иу бон дӕр ӕ бынаты нӕ лӕууы, бонӕй-бонмӕ размӕ цӕуы ӕмӕ стыр результаттӕ дӕр кӕд хъӕуы абоны бон спорты, уӕд нӕ уыдонӕй дын зындӕр уыдзӕни. Ӕз уый кой нӕ кӕнӕм, мӕ се нӕйгӕнӕн цӕмӕй нӕйгӕнӕн пайда кӕн, уыдонӕй пайда кӕнат. Нӕ, ни в коем случае уыдонмӕ ӕввахс нӕ хъӕуы. Фӕлӕ разрешенный легальный сты, уыдонӕй цӕмӕннӕ. Пайда йеддӕмӕ ӕвзӕрдзинад ницы уыди. Ӕмӕ дӕхӕдӕг пайда кӕныс протеинӕй? Нӕ, мӕхӕдӕг сӕ нӕ пайда кӕнын. Мӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ садӕймаг профессионалон спортыл хӕст нӕ уа. Уымӕн стыр пайда не сты. Профессионалон спортыл хӕст куы вӕййы, уӕд ӕй ӕмбарыс, цӕмӕн сӕ нуазыс, цӕмӕн сӕ ӕлхӕныс, цӕмӕн сӕ пайда кӕныс, цӕмӕй дӕ результат равдисай. Фӕлӕ просто хӕдзары бадгӕ цы нуазай, уый ницы пайда. Дӕ царды фӕстаг хатт хъӕбысӕй кӕд хӕцыдтӕ? 2011 годы. 2011 годы институт фӕд кодтон как раз Дыккаг бынат бацахстон, уыдис чемпионат города Санкт-Петербург, афтӕ стыр рейд нӕ уыди турнир. Фӕлӕ уыди фӕстаг. Скъолайы цы нысӕнттыл ахуыр кодтай? Разный нысӕнтты, фӕлӕ афтӕ иннӕ мӕ бон точно не рхъуыды кӕнджынӕн конкретно. Афтӕ зӕгъджӕн мӕ джах ахуыр кодтон, афтӕ зӕгъджӕн мӕ ӕвзӕр ахуыр кодтон, мӕнӕ иуылдӕр смах куыд ахуыр кӕнат, афтӕ ахуыр кодтон. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны? Фыццагдӕр нӕ кӕстӕртӕ ахӕм талантливый кӕй сты, фыццагдӕр ӕви. Алкӕцы сферӕйы дӕр кусӕм сорды. Мӕн алкӕцы сферӕйы дӕр ис ӕнтыстытӕ. Спорт уа, искусство, ӕфсӕддон хахх, алы ран дӕр. Ӕрмӕстӕй мӕ куысты хаххӕй мӕ бон у зӕгъун, нӕ спортсментӕ алкӕцы видӕй дӕр цыдӕриддӕр нӕм республикӕйы ис, алкӕцы видӕй дӕр тох кӕнынц ӕппӕт дунейы Уӕрӕсе уровеныл. Мӕ мӕ бон у зӕгъун, Уӕрӕсе ахӕм бынӕттӕ исӕм, ахӕм горӕттӕ, кӕд уынӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй хъуыды кӕнынц мӕ тырнынц, мӕ архайынц ууыл, цӕмӕй Уӕрӕсе чемпионаты хотя бы тройкӕйы уой. Мах мӕ лӕппутӕ алаз дӕр осӕн бойдонч, мӕ рхӕссын бойдонч медӕлттӕ, мӕ второй, третий бынат куы рхӕссын бойдонч, аджихӕй нол журын бойдонч. Вот хави у фыццагдӕр. Шал хъуыды кӕнӕм, мӕ шал архайӕм. Ӕрмӕст борбомӕ боксы куы нӕ кӕнын. Уыдон Сты рогӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ дарддӕр мӕнӕн ам нӕ ӕгвиттӕ си аудунӕй дӕр офта тухгӕнӕг. Ма сын охӕм ӕнтыстытӕ ис. Ирон ӕгъдӕуттӕй бирӕтӕ рохгонд цӕуынц. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй фӕстӕмӕ ӕрфидар уой ӕхсӕнады? Уой тынг бирӕ ӕгъдӕуттӕ нӕм рух кӕнынц. Фӕсивӕд абоны бон офтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ смох возрасты чи уыдон, мӕнӕ мӕ сохъхъантӕ дӕр, мӕнӕй хистӕртӕ дӕр тынг бирӕ чидӕртӕ нӕ зоны, йӕхи куыд дарын хъӕуы ныхасӕн згъоры бын, йӕхи куыд дарын хъӕуы хистӕртимӕ, йӕхи куыд дарын хъӕуы кӕстӕртимӕ. Мӕнӕн ӕй куыд амыдтой мӕ хистӕртӕ, здоровт амонын мӕ кӕстӕртӕн. Смохӕн дӕр ӕй мӕ бон у мӕ зӕгъун, фылдӕр мӕ сохъхъантӕм уыцы фарста дӕттын нӕ хъӕуы. Фылдӕр хъӕуы уыцы фарста дӕттын бынтон хистӕртӕм. Афтӕ нӕ бон у зӕгъын зӕрӕдтӕм. Кӕд уын ӕй зонынц, кӕд уын ӕй нымох хӕссынц сӕ зӕрдӕ. Ныры фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды тынг бирӕ изӕртӕ зӕгъын, фӕлӕ фыццагдӕр цы хъуыддагыл хӕст стут, мӕнӕ абон мӕ уӕ зӕрдӕмӕ цы сӕ уый ерын равзарут. Мӕ шос раздӕр кусын байдайат. Уоз тагъддӕр ссӕуджыстут, уымӕ сывӕ хъӕуы. Ау цы хъуыддагмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут, уымӕ ссӕуджыстут тагъддӕр, шосыл раздӕр кусын байдайат. Уӕ хистӕртӕм хъусут, ахуыр кӕнут, ахуырдзинадӕй никуы ничи фӕллойгӕджы музыт бакодта, фӕлӕ фӕлладӕй фылдӕрджы ничи ницы рахаста. Хорздзинад, хорздзинад йеддӕмӕ ӕвзӕрдзинад ницы уыдзӕни. Спортӕй кӕд исчи архайы, архайут. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спорт гыццыл зындӕр у ахуырдзинадӕй, физикон куыстӕй. Мӕ уыцы хъуыддаджы дӕр фӕуӕлахиз вӕййын бодо фылдӕр чи кусы, уый. Хъӕуы кусын. Мӕнӕн ӕй куыд ӕмбарын кодтой мӕ хистӕртӕ, ӕз дӕр ӕй мӕ кӕстӕртӕн афтӕ ӕмбарын кӕнын. Кусут, мӕн сор дольше дӕр уыджени. Хъомылдзинадӕй нӕм тынг хъомыл фӕсивӕд ис, ныхас дӕр нӕй. Мӕс дӕр нӕ хъӕуы кусын мӕ розмӕ сӕ. Хӕй мӕ бон у зӕгъын, абоны бон ссӕдзонын мӕхӕдӕг ӕви? Бузныг. Мах дӕм кӕй нӕ радтам, ахӕм фарстамӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ. Роззагъгӕ уый ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн современный фарстатӕм. Абоны сӕрды фарстатӕм, фӕлӕ мӕм ахӕм серьезный фарстатӕ радтат мӕ лӕгстӕр моментты. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, мӕ бынтон сывӕллӕттӕ стут, фӕлӕ сывӕллӕтты фарстатӕ нӕ уыдысты. Уӕрӕсе кӕстӕртӕ абоны бон вообще ӕндӕр дӕр искӕ. Молодцы, стыр хъуыддаг уый. Дӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл? Мӕ хъуыды абоны фембӕлды фӕдыл тынг хорз хъуыдытӕ мӕм ис, тынг ӕхсызгон мын уыди, кӕй фембӕлдтӕн сымахимӕ, тынг ӕхсызгон мын уыдис, кӕй мӕм радтат ахӕм фарстатӕ. Кӕд уын исты ногӕй загътон, мӕ уын исты уӕ сӕртты пайда рхӕсса, уӕд мын ноджы ӕхсызгондӕр уыдзӕни. Уӕ сӕрӕн бон бирӕ ноджыдӕр стыр бузныг уын, кӕй мӕм фӕзырдтат.